Sa Narciso, Quezon, we don't say simangot. Instead, we say musdot. Huwag ka ba yung magminusdot? Tsaka ng gandang babae ay nagaminusdot ito ay musdot. Sa Narciso, Quezon, we don't say pera. Instead, we say kwarta. Uy, pautang mo daw muna ako. Wala na akong kwarta ay kwarta. Sa Narciso, Quezon, we don't say biko. Instead, we say sinakmani. Oo, sinakmani dito yun. Sa Narciso, we don't say kamot. Instead, we say kagkag. Oo, kagkag dito yun. Yan, ako na baga naman makinagkag ka dyan eh. Baka yun ay kurikong na. Kagkag. Sa Narciso, we don't say umihi. Instead, we say sumala. Oo, sumala. Yan, ano ka na baga naman bata ka? Anong tanda mo na yung nagasinala ka pa eh. Sa Narciso, Quezon, we don't say sinungaling. Instead, we say hambog. Ay, wag ka ba yung maghinambog? Hambog. Oo, hambog. Sa Narciso, Quezon, we don't say ulol. Instead, we say bangaw. Yeah, nakamabangaw mo baga. Bangaw. Sa Narciso, Quezon, we don't say ihagis. Instead, we say itcha. Itcha na. Ano ito? Itcha na. Itcha. Sa Narciso, Quezon, we don't say sombrero. Instead, we say balanggot. Ito? Oo, balanggot. Pag balanggot daw, ay, ito nung sarino na. Balanggot. Sa Narciso, Quezon, we don't say buto. Instead, we say buto. Oo, buto. Sa Narciso, Quezon, we don't say tagain. Instead, we say tabak. Ay, huwag ka magbiniro dyan. Tabakin ka ta dyan pa ako nabarina sa iyo. Oo, tabak.